bari kuroberia aso mwaka w'ibiri na mirongo ibiri na isatu na kwari na senjira ya beno benente goikomwe ngenda gutuma uchumbe yao gatukuburi uroche no bokorari bwagende kobobu ya asensemo ya magendero ase county ya Kisiamo ni Nyamira no ne sense ito ya Kenya ngimana bo tutumira thina ayoro cha magendero na roro ose bado sia segendete wa kukusana nangole ko kwene kiwago sikwende kwendete kwene ko sensemo ao na boto chuko kwanda na boto tabino kukusana no konya kwerendia magendero asorongorwa gusimage kugenda gutubwati asensemo imitandao Facebook tonyora Ndizi TV News digital wa asensemo ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News konya chinga to tweet @Ndizi TV News wa kangalkia wenda ko tuma gutira namba irase skini yura buta kole biro ne chinga kitiange fini baga araba kwania tu singo bagandria ro mako boye to maguska gojibuskari bufini onna bogo kwani mwanchu mureria on this TV mbiye mono abagusiba minto mwensi asomore happy new year na baganeri omwaka omuya na inde omwaka kero monto nkobasabera kero monto kulingana n'ebirengere biyaye aso mwaka oyo iga bikirane abantu baminto bagusi chengoro ku Vincent gekonemo manyete the majority nende nje no mwana siasa senator na beira sama tukataria make emyaka 15 na bere siasa bono mbia kabisa mwanju muri ko igure tore na fini gekone Vincent gekone no mwana siasa ale kero asorongorwa gusi fini mano taso jakera amatuke mieyamo aerire ase abaraya babo bisi katwa sweta bono mako yo moye magendero na akora kana ose bado kore ngane birengere diao fini ya roje turajakera serikali ene serikali ene number 1 na bongo tebanga chiple chiria megeti ya chakire buna bono totebe manyete no nyono wa point aina magendero no wa point ebirogo oja chi office so long as ibire equitably shared ekine kio kana magendero buna bono into national government into represented as a cabinet ya Kenya yo muske William Ruto ntu ayewe getari ekigia kisemi ase omosike Ezekiel Machogu atende tene kingerigendo doko ira bunecheche lekini entekenene asensemo PS no asensemo yo PS ne rora kinirende omogusibu nare bunakare ne rotebe getebuya eyoko gendo urigio sabe bono rende yo ore gosaba ningo anya bachiete ko ire bitina ose bachiete there is something happened ene we bone tokirete nga ebirogo nebi ngombe nengima terara banywa muno mugusia gatanga ngombe nengima terara barwa bona igonto ganyete na intro bora nyoro toko chakwa ebibinde bingi chipara sato nchiro obokasi mboro ebinge was list as general mboro there are so many seats ayiyon sina magendro ena mbende na nyeno go soka matemu injira soka buya karendu buya gakoraki amagendro tariyo go serwa gosengo eguchibesa amagendro are mbali muna mono service delivery yani service tatebe go senya gitari kuagenda ine service yo gokorerwa service bono muna amatemu sasokire buya abana bayitire buya ni aina magendro ena mbende egente ke karoni aka bare ta asla fund yo manyete tigango tebio bwana na njo manyene na chikobekanga ne ribungi saine eribunja ambora rinde ama ene ro yankonya iko ina magendero actually so is it 100 days na bago tebanga na magendero ebintu mbire boronge no eno kurusigo ma county commissioner ga na basikari ababandi bonye bakire timanyeti no kurusigo ka because abantu konyengo complain bare kera toko tebo kene aina magendero borabu akire naki abantu ko bariranga muntu utakari boronge buna bana naigwa mangana ande Kenya nga gosenga no mosi asio kare gochanda abantu Kenya oibono ekera kurusigo abantu ngo igubare buya aina magendero barori so it depends naki buna bana igano na basikari rero mbari kwayerera abantu ko bakora bintu bibare gokora rero ibintu biri so strict na inde ruto buna tebete serikali ye ne yo mwananchi turi kwayererwa rero nyana basikari ebarwe security buya ogo etabuya ngwara Nairobi amangana ataka gosarika baso abakabeke structure ngia bakateba bono bantu mbari go chikogendera kuririra baka mugaso iguru no nyene chigari ga
Rero njiri ko baras dinge gari omonto yakoruru ne chinguru buna kare nini eye ne serikali yo mwana inchi uri onsari actually I can conquer ne bintu mbire binge biyakoreki ebike ne binde mbire pipeline lakini abakenya bandate korera buna ro obogime bokongete ena serikali tira rogo bi magoli tira kya ibintu abakenya maguta estima engagira kwandenga ne yero lakini tojo muraiben sate tena na chiko beke meroberio ya bene kone kina ibintu ingo kyabere Brighton mwanya ne ngombe ko yaga ni embego turi ko nyeire embego mambi sana ne biare no roche batirende na bakora ngembege ya bwatire akoreki onya kori ngombe buya echenyore mori etwara mabera mange ebintu ebinagote ebibike eine sign ekoro kinga maene serikali yeye mabera atokorera guchumutu burunge no roche una bono nagotenga bona mone bintu bibo dictator kanyebire actually rero mbiyo bu dictator mbuyo yaya bu dictator nga gose na rora the past regime ke yani omontaro yo itori baga gutorenda nero gutoita mono kwarari ubuno bu dictator bono iga roro jibuna bono banta bare sopa bago kolegasi sopali igoraria actually mondo tayo ngwe yake gekuba mondo yo yake gekuba as compared ne regime area meaning there are good signs egente kikia mangana yo bugima bwakongire you see obugimekera bogo konga no bugambi boko bobe bunda tokagenda guchimotu oyombo na soire akanya korigire ringa ngikira akorekane obusiba koreki oira nenze buna bono nkwarora ebituma ngocha gocha-bire meaning ekere bituma bigocha ebituma bono babekire umuroberio ngocha-bire gose no mutinyo kabere next month ngocha-bire igo obosi obobore 200 nkoira na bore gose nemia karabo iranire emia igo bogima bwajagire koreki bwajagire kobabuya kororoba amangana ya maguta fuel yichigari nini na harabarigereri barre unnecessary taxes kibroka njiri chiko bagati bairani ya maguta na abana 120 gaki ira buya ngaigo bogimango kora kibore nkororo babore without egendo gikoro kwa maguta koira nanse bogimambo kororoba uye yani orete serikali eno nyorengo mwaroche bintu bya bete esababu no nyorengo nere yarengo robago munantu mbade bachete bagasoime ngano oro bagare yare ngoro bago totebo bakene yare ngoro bago bono nere mbona asoire bono ri yare ngino opposition bono nere mbona asoire abeke mekakati ya yense tumanye ko mogechi tumanye naki lakini muna toroje enjera chakire tirimbe mono na bora anyore ko chimotu ugo chikotokonya ase ngwana na tebe na mangana subsidy chibesia kabikiru ndo ta se obo ya sebinto ero tebe ne mindi bita keriko rusugo ende abakenya bachukuna rana ujibosio mangana subsidy de chikobo nakyora kwana ngane yero subsidy mbuyere ekoba buya esengenjo nkoiraniere amagorinse lakini ero tebe na teta keriko bona kero wochimotu kero economic times chiko bachinkong bona ibeso igo ikananye no kobore enseye bago chikote bona tegaturusi ichi subsidy ichi yani chibese chitoko mentera omwana inchi egere gento kia baraisi ekero kiri gento go chikokonga bago chikote bona nye na maguta tu bare komenda usensiringi 40 tegabon turusi 40 amaguta ike 200 abuno obokongu bokanda bwabera so mbuya abantu tunare kirigeta kire ntunara kwa gwendagera nege chiko tutamanyete ndagere ngakie koraki ngayekoru so mbuya tunare guchumutu ekera tuanarire egere nonye nenseye na inde emeroberie bekwemeronge na nyene ekwere ndebe boronge chisemi kibe buya kibe raisi nyagitari ebe raisi kibe sabuni icho ikitakeri ko ire na nyagitari ama na chisemi because bono na toje tonya ko tenga chi subsidy every time na madeni yakonya kucha sense ya Kenya mbuya tuwete nenere tobe buna chinse chinde kire developed yeah mbia kabisa manjumuri gono gwete tore na Vincent yakora kato kwa na mangana siasa na magendo twacha kira serikali na ngwira na turasi county kisi nyamia tuchukuri ya yoro kinane to ko bona kiro ja sobo korali wa bara yabe mia matuke mia yemo
bakorire kene kyorojo sobokorera imbura base sobogime wendete gokonga asinjito ya Kenya ndo tumo ujumbe awitira se nambe ira se skine yura wende tokonyore asenjira engia kabisa asemambi ya aboni ndo nambe ira se skine yura abu ine ndo tumo ujumbe asemambi ya aboni umra ibwen sefini ngujare kumirana ne parasara mawasiri atebe tuja tariki 5 mpaka 10 gana ba PS bakwanda mangana ayobokoreri gwa Kenya kwa suru jingane nengia ndi bara aligirina inki batara korande bachiko kora oje samatukari busi engane yere buya kabisa amayitekera abantu bagochoru mostly those are experts professionals bachorire to various and with their experience also unabono umugaka machogu no mugako kabero mu DC no manyete umudisi yare ko imukiro roles kinyingi umudisi namayita mangana y'ikisemi umudisi namayita mangana security namayita ibintu ebinge igari ekara kumirana nigo bakorika ki agenda nse kiro umuntu rubo ngaini bugaye munandoche anyenya gitari abantu ngo cyandeka bare engereye neye anye namangana y'ikisemi the same amangana security kiture kindiki nerote bana ki inchi munandoche chise boborendi obo bwabeiriga ebotakire bobeiga kine ke bakwanda bakwana amangana ki economy uchumi yenseye egokina economies bakorete mbaro unabono tokobe PS is an accounting officer a minister na bakoba kure kende gions no nyeto manyete amangana economics but PS goikobe no manyete so PS nere ko bori una ki ngaki ya gari sinde ntotake tokorega no igransi chigoja chibega bano bago balance bitabu amangana ya bago kumenana are buyamono no go evaluate their 100 days what have they achieved bako nga twekire kerengeke to at least we have achieved even 10% asema tukaya ngaki tokora by the end of this year to achieve 50%. Mono ngikire tu abegete batenga ntu abegete kisemi kibeiga oburendi buchikobaiga oburi kubabeiga ebintu bamanye ko bibeka inse kero muntu bona atenga aye ministry yago egento kandi okore neke aye ministry yago onye no burendi egento okoronye mpara go yawe asa abantu bakorwana abaskari tutaite bamentu babe mo onye namangana y'ikisemi chi school fees njitakire bono at least kibese gitokorusukorwa tobeke ese school fees yakoreke eira nense ebintu nabyo ebyo bakwenda bakwana so kuumira nokwo nkore nengencho enene sana asoma Kenya umrai bwensi ndojega okwana na korora na ereta gochugwanjara and shake whatsoever atabuna tiko position ni kolega siabo egende komoje serikali ikukwana ngane position nero ento mwakoli muraibwa mubwasimiro moja na tete na nkurwa election yo mwakoyo asenzema ya gisiaza ner embrace and shake gose komo wa nseme banyar boko bo wandera komoje serikali Vincent ekero opposition yerense ngokonyere nonye ne president maye tubu gari buna kwarwo tomanyeti genta abana bakoro ndo agiro yo ndesuguri ndo bwatire kerasi ndo akorire ki so mundu to gocha comment all this opposition ingochere yakora baka investigations yakora uchunguzi ya manyanga ministry gete obokurumi bwa soire ekero in that way na indichi besi serikali nkabachire monetary boronge like now besa te yura agukoru from foreign countries any opposition te yo egocha community jibese ichu so a president is right wona ekero mugocha kaba ngabono mwakora handshake bo handshake ne riragera mokoreta mwensi mwatenga bono rete ngabie mesa igoro nyesore ayere gochia na ayere gochia but opposition te bugate mangana yo opposition na indege ento kende ntote berra igoroka opposition tigeje bake county ga enyemba ga county eche county nyo monto bana mba ibero bogabana nero ko opposition akando ikaranse bunge county assembly kanga bintu mbiro biko kora kana county assembly bibe kanga mbiro kora kanga mbiri koba so opposition tigeje bake county assembly jones kitu ara opposition office of the opposition leader kitu ara bakansa egere maite buna bono to isuko tu ara office of the opposition ni county government omonto yo banamba ibere nabonera agotema kabisa asukuruwe government bake government yani ebe boronge egere
bo bintu byo kurumi mbiko koraki mbiko ba ikero umuntu nabwate birenge umuntu nabwate birenge nabwate birenge rierosi achikoba so it's competition era so stiff na inde amagendro ituraja korra because nyona ne kwende anya ne report anya ne budget ya opposition leader abwate budget akwenda nga ntu abegete budget ya begetu chipara budget ya korete ki asegete nyagitari ya koretu borwaire bogweni mburi buya nyagitari para tere meri buya nero korigereria ekera arigererio protest yotenga this road must not be paid until it is completed according to the bill of quantities ya koraki kere gente kera be boronge no no binte mo ko nga korusi embeo kokoraki bintu biri mbi gokoreka yeah. So opposition itakire bakanza. Yeah. Yona kota kana nakota afini na opposition yani riri handshake ya beta kati yumra ibwenso mokoro Kenyatta na Raila magendo takora kana tibuye. Kiki akore kana tekenene. Utene chisegi cha chagete kubweso murayo karanzo tokoro William Ruto no yonga abambara bikwara nyomba. Bakamumbia bakachakalira agera. Ikoto te no ne segina Raila ise como janino handshake na William go shegina ro ya chake. Ese ya chakre because baba musari amba bori na ki because Raila ise gocha serikali ime it will be powerful. Baba musari amba cha go complaining ana ki ke ngike kwareta nyomba. Abantu mbaze kwe mincha kurwe serikali iyo. Nagashawo. Nagacha kwamba cha kenga oyo ingo kwakoraki. Oyo ingo kwareta. Onye ndiri tubwate segi. Yani tubwate segi kabisa because of gosene chikura abantu bakubuna gosen something bakubuna warorire handshake na beko bengia egere koreta omorembe. But bono ntubwate segi. Egento kerororo nkeringa ensembu yere egento yoka community na opposition. Injera bono opposition the office of opposition leader ego chikoretwa na hereditary kimachiko. You know katiba ya ito ya Kenya gente genkia beta factor dime. So there is no minority na majority. Yes, tubwate ibyo kabibere. So there is kanga ba begete rito ko be kwerende kanga na ba begete nga opposition leader go ikabese government ekaba in place. Now that there is nothing in the constitution which touches such a thing, so ina kong lakini ganga si PPI might. PPI is not a constitution. PPI was a proposal. Ya chore tuna bantu bakaigo bakaragira bagaitaga bakaragira batakeire kwanza kobasa charge baira ni chibesa bakarite because ekera toko tebo bokene Anthony General of the country, Solicitor General Mbaro, but the legal advisors of the government. They could have advised, but what were the way, the path that we're going to take, it is completely illegal. But this is the framework. Nga kitoko koraki, nga kigende ko, e framework yiga, egenderere. Lakini bono, baimo kababe kegento nga PPI. Because in building bridges and whatever. We get correct. If I record the Buya Gobata key, to take amendment, ese katiba, erega. What are the requisite procedures in which will employ agere the constitution to amend the constitution through a referendum where Kenyans are supposed to be involved in terms of voting. Lakini njerega bajete kareta, it was not right. It was illegal. Another thing, even the way the office of the opposition, which brought in Tiriborongi, Tiki and Tokero Sikuya, Aba Wakil by Karansense, and very experts by Karansense, but in case we want to amend the Kenyan constitution, what are the procedures invoked? These are the procedures. Those procedures to be followed. Not even an act of parliament that can touch a Kenyan constitution. Not even an act of parliament. Yeah. We came to we came in never come a year to say katiba. Never referendum to which. Never referendum to which. We are coming so you on the way in a to go Kwanda ya siasa na magandro anakato minto virigire sensito ya Kenya abara ibakora matukemia ya movies na baso etaso mwa komo ya kabisa baende to bokore baba na voto SMS ya Goja studio ya Goja studio dena kyorjo bokore bogende de ko bando se sobete na no kosemer ko ngro kyoka so mwa koyo wichirwene merongi bene sendara so ma SMS yino ko jisomande ganda jitoma ninjiro je jisomande ekero nandi bondi nari ko boria anene ekero ndrojena matukemia ya maedre lakini toro muraibu enseka kwanda chinsema wao naenda western
na endanya na itete Nyanza na jete Ogradis Wangari Omabei ochire jinsa mojinde oyuri no ene meroberi dam amangana for the housing lakini kusintora romra ibwense kago jaro ningi tutare banga gose ne tukuri taraik kere minte bita kiro kolka no ngusi mora ibwense na bare gocha akara achira buna achire western naba western na bare gocha kubodi naki ngaki tuwe birwe so a president ne program ikaroswa na ndi president ge gocha gusi uikache ne gento mana ye karoko ndo bageni uikoi mukie kabu ne sukari na machani guse karoko anda Nairobi no imogetia kangoko ne ritoke no gose bogori ono umurai wense ne ritoka agendera korigia no gose bogori amone tuoni ne jinsaga acha gotokwani lakini ntonyo lili kiare bintu byara korga ndega gise moji ntoranyorwa timaite gose migori ochire igori bar taraja igona boto buye kaine nyamira tarakora taraja so asana anga na geri jo so tarakora taraja tin kageri to so chira ense yenene no ense yenene to iso kokore miaka 3 ebere taraja na boto gocha kwebodi naki ntokare serikali yebo wono ntorai kasto ko tebana ki ntorega na venga na no mogaba no oiga okisi county asana rataraja asina ratarachi kisi county na umugaba nasina na ratarachi na igente kina bakebuye kaine nere probably ko sina kapara korigi achairira abantu borogongo uru asara chikogenda so eyogwe ikaro kwende sabari eyogwe korerani na inde gendo kende manye yen siasa tari kanisa tari batiso umura ibwense bona ikamuna totaye go PS nabara ikabantu batenga ya na ngende kibona nkeyo na babantu baruge maite muga ibwense akwanda na intelligence on the ground aise ko ngabintu mbiri buya garia ya gotiga ko ikorosiri bintu byamanya ko bya jede na go cha ring deliverance charging agite ganande bagatenga no bagenki bwaba bagatenga ya taka kwa pointi amanya gocha maite kana tenga egekabu goikaje ne egekabu na kiki agenda to prepare una mono bokasi egere kara gocha otenga na chorete obokasi baromboro kiare bore unconstitutional mbora unconstitutional kinangia begetwe koti and I think they won no roje onye babu ete kina na bage koraki na baba kore kwende actually bono bokasi boria mboro ayo kiare bora ibwense na litira de ana goikandika tiba lakini bono mburi skatiba actually bori ligo oroje otetegarene no ko kya bantu ngantu bono ninkogoria egasi yobokasi ninki what are the roles ntwa twara Kristoba magero bura moske Kristoba bure mangana transport nkiora antebi ngabono na rengororo eroli ya ene ya rengi nchitindochi ibambuye na botuguterwa I didn't see na nki but that's wastage of resources biya kabisa na sibwali abateano arimi yomuroberi abateana gaki siasa nigo ya twirani maega sense ya Kenya tigaba na siasa keroba mayene keroto abachore boni go barabarai mbali abana siasa baganye miaka 5 ya eta bamanya gochikokora siasa yabo sabronso asora kosa no alkurinse mujiri siasa utumogirango audena no atubwate senjira engia kabisa mbye mona sebe mwende to maji SMS chinu musomalenka ya kurinse mocha matongezi diebo chugembo machoge cha chichi audena egekone ekero obogima bokongete iga asore aye ayuna aramagendro era de na gero mo boko ngeteiga ayuna aramagendro obogima gokonga tiango tebi that is laziness oborio yinga kurumambingi akorire tago gotebi even nchombo ringa kurumambingi na akorire na gotebi sina minyo kire koru development yana naje gokoraki gokora abora nyanga bona iga na beire chi ambe chinsiaga na jibe kera ma chensemo ne in development chireta maberama amangi ngana ko de fini bogi mambo konget so obogi mambo konget of course ekero obogi mambo gokonga na yo gokonga kwaro na yo gokonga because let me ask you ndio obogi mambo ta konget tell me when and I can my thinking na ikerete sukari ekogoru siringi berene somon ngoigerete na ikerete my father no ari kirega bosongo ga tata no akora iga sia mutukamange municipality no akora ga iga sansura na akora the sansura na ende na akora the bread
and the wire nails. My father used to earn around 300 shillings per month. And if I can tell you the 300 shillings, erio akane nyomba. Agore ndagera. Akoreki. Ese miata? Korua abakanga yarengo zine chisiringi komyo guchira guchiranga. Dirikare ekonda umuntu akwa guchiringi renga ikomi. Rere ekonda umuntu irenga kwego 150 goes 200. Noroche ekara 150 goes 200 umaite sikuwaka umuntu asiko kwa 200 during that time nejwa sikinyi ikomi abantu abare korango bugema bwa koreki bugema bwa kongira I was a young boy. Yes. Nga yani ngikwerende esukari ko komenta yeka chisiringisa tabantu bakuranga nkiko bugema bwa koreki ituko tiriri obugema bwanya butanya ko konga inflation yanga ndata ko koreki gukina igo bugema boko nge there is no way oyo ituko ndiye bugema omuntu ta bantu bugema boko ngade obugema korukare boko ngata korukenya ya independence ngida kere ko korubon egendo geta kere ko korukero omuntu akore BD na ende to reduce corruption ya enseye tware kibesa. That is the only thing. Togo tabia abantu bugima mbwanya koroba ke bugema roko kare omuntu ari gotige sukuru nga school fees montare gotige sukuru nga school fees eyo. And do you know how much ekara to my story school fees 1970 renga yari wakana tengo nyara kya 1972 nyiboire 1979 lengo ne wan nkwarengo batingo soma tole bitabu even me I was not there. School fees kare 1970 eyo ranyore yari wakana siringi 20 chuka 20 bob na ndi boarding school siringi 20 echi unyora ne angenga kina asingo yari ngenga rero school fees ni renga 50 60 kuchi 50 60 ngocha go ikerenga kekaro emiyaka goze na musini ko chimotu 50 years go chimotu siringi 50,000 enga siringi ya musini 500 kyabona yo mangonya ko ngapole obogima bakaendreta ko kuna tokaendreta ko yanda kuchigoro no obogima bakaendreta ko ande gesara obogima ituko tiriri bora ororobe obogima bora ororobe dio kakero dio bogima bora ororobe ekero chibesa kirama mete igoro to kwanda tua na ende mambi chia saboka. That is when life will come easier. Memang jumlah itu na Vincent ya kalau gua kuanda igoro ya siasa nama gendro kalau tuh jauh mampu kongete atau video mampu kongete kiri kan itu tuh tome ini tuh nyato korro view bagi babu ikera bin tomi goja asur karan stu ikabu tome kera litu ko bona finita itu irane kro ase ensemeria Nairobi to irane ase esoro gongoro itu ruausi ese county dia kisi na mira abara ibaror hayro jama gendro na akore kan ase matuka ye meyemo kau tu aku itu makan tu atam pikir maka ujiru berne meronge bere naisatu. Amagendero ega ekchikam. Are minimum. Amake. Are minimum amake. Eme chando yaba gusiga, maite gusitenga buna Kenya ngima. Kenya ngima bantu mbaiko concentrate siasa igorari. Igorari antaba gwate hambo time. Monda yoko nyako baita muna opposition. Eta yo buya iko monta yo ko baita now iga enge kenyoro mondo karwe ke barua eta oni asenare chae ko nyugo bantu ba ko mirana tauni abantu ko mirana bari e ba ko nyakori ringanka na bana bara ba buye tukurumaga no bari ba ko bori nga yani kende ngera ba gabo no ko bete bite no ko beta betebi ebite muna bono to cho bora ibu itu bwa Kisii county ga abo ene kero to ko tebo kene musike simba no mageni ocha Kisii county aro mageni ase county ya Kisii engima omageni ocha boronge ga kaiwekero omageni kebo koreri go so mageni general tu mageni general no mundo Nairobi oruete ko sabu abantu ba Nairobi agachaga igakegwe emeremo ekara egwe emereme ye tamanyana kigo koraki ngakigo chaka iga atenga Nairobi buna nagotebi iga abantu baraido abange ande kero umuntu gwakorire gasi maite maragoba no idol kuchakera saa 10 iga umuntu akorete umuntu karu mogondo yakogenda bune mono nyankia makama seito umuntu rure mogondo nkia makama guchi kia makama no obo umuntu bore kero umuntu agatenga ntukaroje kende bori ntukaroje kibori yakera no ri oro borai bwe buruka yani uburukani bw'ibirengereri una bono ekero musike simba ire de chikura narangire dia bakoriye gasi ari stadium
egente ige kareta abagusi buna bakare bono umusike simba takithi gosoma ebirengera byo mugusi kama nyenge ebirengera byo mugusi amutigirite dia chiete Nairobi akorite sukuru mbia chiete bigachenjia bitina bikamenta libero likamenta nkire gento gikamenta na ikoro beria bande stadium yere completely illegal. Okay, you might be having intentions here, but using a wrong approach. One gente que banda ba agete chinko biriri morogo banga twanyoru mugaba okurushi ghost kwaka re okurushi ghost kwaka oyo kwaka chinko bigenda maitenga ghost kwaka ngorushi gwere ndikwe ekera matukaira makeiga chighost kwaka ngaichiri chikakora ki chikabura abantu bagachakanga yani na kimontarara weri abana babante stadium abana bagakare ko weri stadium even you heard what my bishop said karama ngana renge stadium igende gikachabune giacha kakomera ngora kikamere se birengera byaba abantu bakayimuka ngane nyomba yite gakora ki egoitwa na inde bitigatote babo kene ne abana inje nabe ku kerogeke you know na musonga kana there is no king who is not royal to his kinsmen or to his community. That means eke gusiki amangata nga mokwende tayo tari moganga oroche so boganga umusiko ngwa ina rengo kera rengo ro eyari kurje dia bantu bamwe abo igatiki na beka begete nere bantu bae bake bantu bamwe abake no nyene serikali ya Ruto bota bantu bae mbaro oba PS bange mbara byaba kana bantu bae followed na bantu be president be deputy yae na yani tikatobeke igandora manyereria so ekero yachaka ngego chaka nga enyomba yaitungo korereki nkorwane gwere tachi ko realize mapema usichi advise nchia realize mapema pamotenga tigera kwarorire ligyo morembe asibintebi akagenderera akera agendere bitina bono bya buchire bya merire ebinde bya chakire koreta chinsagu still realization dekoretiki tiyo so bakabono mono simba na chiko kora kende nkeke yakora nkeke kirisi mbono yabuchire lakini mona saba bakoma moji to tebena ntwara liberera litindi in public domain mo senator we county ya Kisii ndwara babonga ko kitutu cha North na kitutu cha South bakoma simba na tego seri abana baitu ibona bo abwarengete go seri ngate to korosie county ebwenere kimagendero fin omanyete amangana ya are korwe campaign amangana are koru e campaign nga ongwae na churi kaba gitutu aba abange ekerere buna na tigango tebia bokene ninche na chiete ekoti go saba employment database and I was given tinyomba nchiri kira abange usiji wodi abange ni chinde abake ekene kero kimbaro bari kira abange na yes that is the truth abagiranga barabumbare ngabarikire there are many ngato komponero rengo mukwirendega inche na data te kwenderia nero enge chairman ye public service board na abange bakoreteki na abange bari batise enjo mugava nongwaru ete bugetutu bona ngaba getutu naba abagetutu na abange batirende bona baba abange lenjere yarenge koligi kunga ayeko baba abange how do you make an equation to balance ekero mo serinda wana batari kirbiya to kote omete let me tell you nje I am a human resource professional ni manyete na kimonta korikwa na kimonta ko butwa na kimonta ko promoted na ki emonta ko demoted and everything every procedure ni nso miri boronge na ende ni manyete to go charero te byo mondonga karuo etobwate bintu bibere soko butwa no rige tu bobe etobwate bintu bibere etobwate dismissal without notice and dismissal with notice dismissal without notice nkeriora kore gento getekebe oiche gusona obisio ngento mondo oyo akomondo ite okore grievous harm okore massive property destruction na ende ntubwate ebintu bibike ngatoje tigasi desertion of duty na bakori keruri rube watanga soko suwai ukuri keruma maruba tato igonga na urochika but go changa kwa butiro mondo it is not possible that's why tubwate court iri kunga labor relations in the employment and relations court that basically
ego deal ne bina biya bakori egasi bwegetengo kende gionse ita private ita government public so nakekore kotiri abete created lakini bono fini abagetutu aba todebe omo senator todebe como discuss mo lakini gare omorai bwa abagetutu goseni gare omorai bwa Kisii County mone ere kabere number 1 nare omorai o Kisii County ngima ekora no agere tu ekura koru number 2 when the matrix ya rosetigu axis omugetutu abete considered ngamono politically ekingi yaino na ereye in case of anything na eroyo abanyari bari bakaye gumonda monda yebono interest y'abanyari bari nayo kwarore jebono ntakigenda tari mu maimanko genda no monda ngo chinga ki na ya abanyari bari tu abegete nayo gototenenera ekena kitokarete ki totagete kwani tiko giyo nyonka apart from mumaimani monda kobomo mo deputy governor na represent abanyari bari yes nero takire is the one do nyamo njari nyanumbo mo speaker mbo machoge simba manyana nkwerende mbobasi nanya karumo gava na mbobasi e matrix ekara yaro sigut yaro situgu simba ye mbobasi it has been represented speaker bo machoge represented nyari bari deputy governor represented iga represented mo county secretary bogirango go chakoegu represented iga kobata eta mangana bande zo mo county secretary kaking tutara roji nyomba jinde finichi kale ko mruga na bantu ko butubare kya tari bagetutu boka bayire tu stadium go se bayire tuande tari barboka nginyo bajinde ba machoge munyari bali omo girango atara abole na teko butabana bai tari okobori na renge bo machoge part of yesterday and that is what I was collecting bo machoge monta ko ngaina kare ntugi ansere kamera ko ruwe town go spread to the villages abantu bono iga bachakiringa una bona aba MCA aba MCA bansire kaire binyoro bande bagotenga ne bisani bakari gusubye mutondo noroje yeah, you know enjero kwebeka na ro karaki enjero kwebeka na ende bono am discouraging abantu baba iso chora aba MCA next time batamanye tino ene gesongo ene assembly tadi baraza yo muture ye chibu monta gotenga ngana njeri bagangwane ene assembly ko genda na machiko ya assembly na ro akurunga standing orders na ne kero gotenna eyo gotenna under standing order number fulani omonto nyetamanye tikosoma ingia go jokore ya assembly muna bona mbaro batamanye tikende batamanye tikende I'm telling you ingia go choro monto tamanye tikende mbaro no basomete nabo bari go chiabu no eno gokwana guoka ebara aboye go bakwa boye gokwana mbabu atikende bagokoraki at least let us elect people of substance tadi monto ndebwe nzinge se nchacha ne kibesa ngamokoraki machore nenge ntukia itire gusiye ito marari nebesa abantu mbaro bakobori chukura bari what lakini baba de be bai se buna mono osoro osoro na bori inkabera bori chukura osoro sa udumagiranga uniunga osoro na tekoba on public osoro na tekoba yani ago are eloquent national igorari bono so eloquence osoro yagerire obeire chief whip kwarare there are so many people outside ya bakobori chukura batakire gocha barete image yo mugusi nationally igorari bagotindia no ekende gya karaki kya gocha bantu bamako imoga bachora abantu ngese ngenjo yani ngana mosera batigo omonto ore gocha kokonya gusi etakire to twara abantu biso kuna mono Rift Valley abakongoki bachore ta abantu bare wathi ko bagotenena babo jerenge ko bagotenena babaro nigeriot ko bagotena watenga abantu bare bakoreki bakwanire gusiga ora bara abantu barenga bateninde bunge na inde ora bare mbago ikano ene nusu abu fini ento endrede lakini bone segiye ekobagati ya barai na abande nire faida y'umwananchi we county ya Kisii ego bwate kana esegiye iyo nkai national gose county igai county na jakira county ya esegi nere rare tamagendro kwarorire yebono nere tamagendro esegi ne yes na be koreta nkie koreta kero mugitu takirita butwa kero mugiranga takirita butwa na ngana na baba oko butwa na gote ko bwate procedure oko butu is not about no monto butiru monto tarabutu span now if I give the devil is due monto simba tarabuta monto kwarorire
But he had the intentions when he was parading people in the stadium. Gitu age kera swede finito kerdo ko realistic ni ganyo dene wage biri ajiri goro akatebuna chigo stigo kanjiroro akatakade nare kembishi. Wage pili iyo yarengo. Kero mugaba no ngwarengo. Wage pili na eri. Muntu tayo korteki. Because allocation is the same. Again tare ko koronye wage pili ere igoro. Yare ko the experts. Kera the nkitoko kora. Chicks bazare tare neck. You see, that was a wrong procedure. I am telling you here today, Tarembili. Report, you see, I told you, Kenya National Qualifications Authority. No, Roger. Okay, Gite neki ya jibasinja kanadu dende wesate ya kaniru. Na let me tell you, I mean all those things are illegal. You see, ekare kwerendere, everything must pass through the assembly. Vaeti, umaita ekare motion ya chire assembly, emotion ye gocha, ekare motion ya chire, bateba egendeke anyana mangana ya agriculture, ege kokuna. Bateba forward it a committee ya agriculture, erete report. Ekebono, ekiarenko ba education, a committee education, and I report. But according to our findings, eto takeire, the county correct, a koru, the county koru, that is employment audit, a koru. Maybe in Takarego koru, nabi frameworks correct experience. But now we are hiring a firm to come and do it. Onyere Institute of Human Resource. Iche koreki. Ekore. Tarigo papot koreta abantu bago eta para ngabone ine kwende. That thing was illegal. It is not even supposed to be paid. A procedure nero. Ekare procedure. Ni kwa devi na abantu para weda fini mede tari para weda muga bana tetena neki. Abo sakuru kyo kya neki. Tari para. Neki tari erego chako korodi tiga. Neki tiri ko para abantu. Neki tiri ko kora audit. Korigere rigi certificate rende na infeki ji. Tari iga koreta. At first take abantu bachete, bachagete ko sabu 200 ngagose go nga verify. Akikanga abantu bari babuga tu. No what evidence? Kanga abantu bari babuga tu. I know. When we found the report and there are people by running to kuchibesa, when it was hot, we were heading to EACC. Vemo fini keroendre go fini kero tu kwana ndo jino en mo maka kwana na ki contract ne take wa kanwa ga we kabono contractors bara kono se kon chekisi ingi kera simba ndo kero mbata kan tu ngi yo muga bana bu ngwai na simba soiro ingi roje contractors bara kanu ba ndo nyona paru ku mrunga na. When you take over the office, they will take over the office with every liability. Bakama deni nara yo wetueka. When ngwai handed over. Handed over. Bakama deni. Agate bioringa na koire keregente unie yonsi pi weata madeni. Abakori gas no bare, abanyabitina no bare. Keregenta bangina be chiro no bare. Keregento baka mache no are. Na moeta keregento. Ekera moeta keregento. Igama deni ya koreki. Akane. Amadeni go ikwakane. Unabone committee ya form diga. Abari bataka iriko bugatwa. There is no office that supersedes the Auditor General. No office. Amadeni abete verified. Igo jiko kibaraba tumia karosi. Ndiyo. Nakina when you want to do it, request the office of Auditor General and the control of budget. Parete let's carry out the exercise, but not the experience. Bago to carry out. You saw omo engineer or design it ko is a long-serving person. Okorre. To go chaka ko bori kuna ki ngantango esuko yeto moram. Ntanga amaristi anya ko beso moram. Ntango esuko anyweta maguta. Uwalde bago bori amaristi. What they are supposed to do, batakire ko genda physically para ena re embassy nyakobari matoke kwarorire bagenda bakepare iyo amaene baranero is it there barigire banyore nero banyamakinga yembuyere that is ningiye kogera onkwa yale kolika bantu during campaign period
konye ewejbiri ya renke aroro nandi na maite na konyoro mugaba na Simba ojire fairo ingigere ko rongwaye ari kuri kabandi kera campaign period ndi ya renge ne chikurandi cyare you see ekara montari kirwe tari kuri kurera ari mushara mambi noroche umuntu nguri kware kinando barbari under probation for 6 months 3 to 6 months meaning yanyo ore barengo mbaigete konyora PF numbers onye bari getu and I don't think ngabantu bakorete bari getu abakora no nakamaite nabantu bakarikire igonye ne rurikire unless atotebi naki abantu bari getu banganaiga nabugaba what happened totebo bakene bantu bari gocha kasi bange warorire ekero eriga Simba akore kwende abantu abatubogete bakano ene station kinde nakinaye no gukora ona anda bakabuganda abari kwa that is the truth bantu bande bari kwenda ka kino bari ngotenga opposition niyo nyane diro kangano no bagaba no ngwa enko manyarenge nga bantu baigotega one if the boss is not attending the head of department the supervisors abakemba acha barabu ntwaro je ngwa na tete ko igore municipality ngakieli lakini rende resistance ikaba igatena korati gabono mbake gachikoba mbake teka yomwe lakini bono Simba na ro betu ko igora bono oroje na ebintu gedembere bya rengo rorende bono bisimba tagete ko bikora ko bikora paka no nyambe roje ngo chakiro bucha bori nguru cyaro mbwagiete kali ande kali bale sistiri badena boja bori bugojoro na kioroje fini abwense semi akaro kende gions a municipality kwanza a municipality actually ongwa na record every process the past regime nero ya record every process kiregendo egendo giyo kasimba gocha kokoro no kwenda kuigora na inde abantu bari kwororo bono bari bune board ya municipality ikigiyoka patigendo ngeyo na inde kende regime yego chokora ase no kwenda kuigora actually kuigora guka otherwise kango ngwa na igorete mambika gere ne bitina biachete maito ngwa bairo mogaka na inde ne mogaka ori naro ibwa masikani ni one world the other na what experience and everything tare gotaka kuchikoreta segi because idine segi ba ya korete na nda mangana siasa na rengor yire kawaida ekwerende municipality erotige igoru nabantu bogembo mbaigwete buya igoru na ndetwara mochoko municipality mate kere gocha ebipara birimbi ng'oru ari ikibesa World Bank yakoraki ego fund na inde Simba na erotige na ndagwa card na enda nonye Nyamarambe aigorera bagirango municipality ande nonye Marani aigore municipality onye Nyamacha aigore municipality chibuchegere kibasikia koraki church chibesa chiacha na inde at least the employment ngokorereki ngotokere so let him work hard amanye the procedure yoko igora buneri yakoreki ngakiongwa akora kareta ucha na ntuma Simba seitaria na ire koreki ere tu are municipality that is what we obo chabu kara bantu baje kumara mitandao sana lakini agote binga either umugabana na advisors yatabwatia baya wegendo gekorokunga environmental assessment impact kuikera akorwe kare bintu biri bikoraki bikokoru uchabu mburi ko irwa sabantu bamenyete the surrounding institutions mburi ko irwa so ari was ill advised ko iro uchabu ari nanya buri bwanyambera njiti namanya the scientific formula ekotumeka ngi plastic uneye ni moriru kwende chikorote metete yera amegari yaya emetoma nyete kogenda emerie kwenda anse kabisa egero mutoma nyakobwa nkaye emerie go kwenda ari ocha buri boro ketebone another thing technology ko ya jire technology teriari even experts kiri bakanire number 2 obore muburi bantu mba baise kwa assume obore muburi no bwo manyene ubwate title deed abanyene bakirite bara osari kwase yentonke go tukobe kwaria and I'm telling you here because at one point na renga sama ngana ye kwerende iyo ye nini area bakekera mongino manyana aria bagenda no moise koye bakachete Nairobi I played a role baka Nairobi bakarora omongino koruku ngilu by the name is wenge so ansuri naliachete akaeta agaria mari ara obore muburi pigwali eboro bwo manyene ebwa kabeiro bomo mugako korukengesa onda etocho ande bako atinde kire igora ari ebikinyo mbanjiro kya maraba munyana gwara niri buri
ya omanyene bakwaranĩria oboremo gento ng'a people's parking kiriari buno oboremo bwa omanyene bubwate title deed ndonye no mugaka manyenye ari no anywamete kuru ni mete ebono oboremo buri bwa gori tubwe county roraria mangana ebo chabu bataki obeko ngiri ne bata implementari ali nyatieko ebo chabu dangana obwe nyatieko naro magoso naro ntwachieto we protested. I was there twachieto no musiko mwando aendeta kiro cho murangeria aire sama ngana yu kosinere twachieto mugaka mwando twachieto kamo esukuru no ere nsemo emechi no ere chinsemo kanisa no ekore teki na ere so aribo cha mbware konyareka na indi siasa nere go basimba agorita asigete mari se kware gete. I think you know there bakagora obo cha bakoreki buna abantu batakari bakamaga tenga yani ntu aba basine ubito isaine siasa ye ubito isaine emechande yega yebi abakomumboro bona gwargo mugabana go iguru cha tote kwa bir mugabana kiromonde obo chabu tege rango tebio boene bwa mangana ina ariko rangiria banyene obori muguri badi daraja mate oranyoro barangire na ariko tarabarangiri anyendi abarangiri tare ko kuchaka ko bintu biria obo chabu ariko gendera ko beko naro na ariko rangiri bari kento ngeyo maite kere gari no nenye gitari eri ya cheka nyoro chabu igonjera te bo chabu ko rwari je na ariko barangiri ni karansana barabu muburi naki ngakimota etno borimo obwega tige government ekoreki ebaguri government ekoreki government ebaguri kinyo ya gorire fin teragora kotekera ngo gotebi go ni gwete kurwa anda nyendri ya gorire kanga mara bataiko bekwo kero bocha bori bwa bekiru una mone ekwendenere simba chana yaro ngoko beka masakaraga kwa beka osene bokimaga oseki chichubakando it was somehow it was right egera akore guchimotuna kya korete ekero simba ari campaign eyatebete ere within gosine week gosina matukarenga yakoreta chimasini chiri chikoro cycle chabe ko chare tobuo enchira are ko eresa abantu bagatenge ubi yaire town ya maene abantu people for the idea bagatenga oyo ne rora chato konye ono nje ngumeti naende ko ire yetisiro rari okunya chingoro utindeka ekero gwatindeka nga yibintu ebigoche itu wande ko chiboseka tukuri bono torarigire nande mugabana po county ya Kisii Mukoro former governor James Eribizi Maribongwae na bet shortlisted kwenda samangana parliamentary service commission lakini mugusire ndem nakale na tumeta mangana na ya monto chimbu chae na nakiringanira ryo kwani kero maite ko kwaniri to mugusi meaning am involved bono twende na boxori won ese kara ya beke bengi tari kise kyonse kya bere ke bengi yotanga kina no bochi of the highest order no ro na ndi kuno ko sadio mugusi erieta oyiche to kokora igo no go sadio mugusi erieta Ito kiringere na kieko gara no ne biro tutari konyora yes chise no chise gie chiga chama chitoko rwana baba simba baba momaima chire inta lakini akaro tu etaniri kero ka gochirogoro mate ne counting abana tu aswaire ndoje bosibana totebe tu etaniri kwerende chibilati uchirogoro yine counting atu aswaire nto rwana muno mugusi na momaima ese gie toko rwana yabo simba momaima abachumbe nini eri toko nyitikira gusiga tego tamboka teta ke iri gotamboka bono bochinga ekero toko ikana inde tu ikire toko Nairobi tu ikire na inde gocha na inde tu sokese gitu atanga yendo keri to ngegenderete kwarorire ko ikike petition mumuro yuni mokaneti njo manyene ni mokaneti ngamatebi gendeke ngeri buyeke tiga turwane segi yaiga internally na benga bono nyoro mo Kenya bagatinga ine chinsara America go sales go sona buganda mata obuno boriri let me tell you ngote birero igekene na indo mumuro ye chai mo kena ne bukugoro and even I can swear before the living God igento kiri bono mumuro ya ongwa ya mo konyete let me tell you ongwa employed his wife employed his two brothers lakini mwanto discuss mono lakini government hiyo ongwa ina ya rigete the government not even ongwa the government the regime ngakiata nyako tenga bante family yambari kire batatu abo ringa nki atare ko factory imenga akarari kitaba director give me time nari kitaba director iroti aba director bon spring aba baruto boketutu paka bantu batari ki director I have the full
full list ya director erena kiatari gete abamu abo batatu ngambari kire county ongwae made a mistake to employ his 3 members of the same family. Bono igento kiri na somo gusikiara bono gyajire mpaka tomanyikane national rural na abagusi tukakuja kurwana igankiruje inkire faida yo mugusi nkiringe kobe faida yo mugusi na ende ngo kotebiga egyo gusumeka na kyo kogesa what he planted one day you harvest another thing kiri no mugusi tari go miya ya man activist you know under the umbrella of Gusii Governance Watch. I am the General Secretary. Among in a region Tundo, Neroma Secretary. I'm a chairman Naro, and into a suspended in one way or the other because in another time in the behavior. When we do something, we sit down, we minute it down. No, Roger. To Turco Coragento, nine the good lucky, a quende yaito, Nebata Banda was omete. Ake. Mbamanye that they are well informed among in a region Mete. She's informed. Abantu barari ke ombigito na bange bagaroteki. Baba chime momanyi bagaroteki aba America mbara baroro. Ntuntu diko basokera gento. Nkoratori ngana to kokora activism yaito. Boundary sinchiro. Kwarorire. You cannot say you are defending in one side and the other side you are violating, you are harassing, you are intimidating. That is not possible. Bono ndimo gusiara kwa neri ugeri mekiara side shows jaro kana no mugusi nguira no nebinto mbigo ja sorongo rwagusi ndimo gusiara kwa namo nekiya matware usino murayora tongozo. Number 1 no ene chama ndo takire una mwana musike abuki ntwarengenere musike pius abuki oyobori chikure cyo ba MP na ndo rengo mo MCA a long serving politician, you know him Kitu Central ntwarengenere moisonde idea anteria ena rangere buyamono agantenga bono ntagete gujaka korecha ste chama chama ye ko be yo mugusi akino me debia mambere to bwate tigebi yo to tware kiama to you can't have a party mokago na ere cheno secretary mokoyogo na ere treasurer omwana ogo na ere ki kazi ni yago ekitari chama. That's a family thing. Differentiate between something family of the public and something belongs to the family. So be to be a family. Eto ta chama to go tuara a national. Let me ask you. Tigango na rako bori. Ntobwa ta chama. Ntobwa ta chama. Ngikebegete wetangura kobe speaker. For the Kenya. Ngikebegete musali mudabat. Ne NC na ndeka rokorgereri. Mbanya orete no eba chumbe. Mbanya orete kende. Ngeringa barete ngana ntu tware tiragando gaita. Na otora. Onje ndiyo mugusi tware go tware chama. Na ntu kangantore factory somewhere. Kwarorire. We could have been in fact muna mono. Na inde still abaruya nabangaini. Raira ariko irachikura wa munyinyimba bwate chama. DAP. Na inde still they could have been in government. Nara kifini wadena gekone. Bear in mind that Simba is our governor until 2032 period. That is psychophancy because 2032 ndora akakura. Psychophancy ina erego salirio mugavana. Mugavana wikata ewe kene na ki governor. Ebinte buna toroje igabigo koraki bigochia. Nchibona muno imo tware buna risha bikinga kama seria. Yani supporter. Diga. Tena yosoma gorogoro eju ya obazi watching live from Bosanza PG kone you are out of order, meaning you don't want what you are saying. In Kisii County you don't know what you are saying. In Kisii County we ghost workers. I doubt you might be the ghost worker of our county. I have no problem. Like whatever aruete. Mbobas. Kaye gavana eruete. He is defending his own. He is defending his own. Now mobori what a ghost worker means, let me tell you. If we go to court today, etokora define riete ghost worker ningi. Kwarare? Nge ghost worker. A ghost worker is non-existent. Ngento keta ego exist. Something. Gavana de kurusi kete ki ghost worker na. Senate ya sawa list ye ghost worker 800. Chachiro. Igomone ghost worker ningo. Ghost worker ningo keta hiyo. Kwarare? Ghost yani ngento taruchi.
Yeah. So tiga to differentiate naende tutige ngana mangana yo bonyomba obonyomba nabuga to itire kwarorire lakini nande reality ero nara ukubori fini bado na ki okora kanani go ndate go siro mugabano mukoro abe county ya Kisii edivisio madibongwa kinko musire geko garatari go kubori kura naruo ingoirete ekine ko akinara odena okora go jangamuka ekero kwana ngwae karate kango nara kubori let me ask you ngoirete ngwae ekoti about employment ningochiete Nairobi nebintu am I not the one oina arengo inje noroje I give the devil his due kwarorire anye simbo akorire kiya atebuneki yako anye akorire kebe atebuneki bakora akora arectify omugusie genta atagete development tari drama Eriki yure mmoja ubwaya agoteana Eriki yure mmoja ubwaya murai turi mujagwa buna butana tokamagera chikura kini okorana bwebira abagusi okorera ari gukwanda murai bwense Dr. William Ruto na korana bwebire abagusi nanere ari gukwana tari abagusi naende no Simba tari ngebira chikwende abagusi nane chinyomba ndenda some ndega anara then this man is a rumor monger oina alivaide when Ongwae was in office abagetutu were very silent, but the fact is Ongwae was the most corrupt man we have ever seen. Hawakuongea juu ya chama Ongwae akiwa waje vitina ndogo ndogo kwa Simba. The Nyambera plot was never spoken about. I doubt this man was one of the worst workers. And about the ghost worker wayaguna sagana korujinse majanya dibali awate na Simba netaya ntundora kana etaya na beko bawe komoreka ne yende rimete kwa igure na ende gento kende noroje gento kende oyugo kwana tanya ko attempt ko ruibe na press statement during Ongwae regime I was the one na ende kwa bere TV chegeka ni tarinje mware ko range na jana statement about the rot of the government that giving rot of the government ngotema yani government ngwe rectify ya rengezi ya godeki ya chite bobe tigato te vinkarenga ruete na statement yoka gose nkarenga chite koti ata case number kere kina ndo taro jana we naro then no hard feelings that to that guy abanchad na into toga netie jobs don't be a sycophant to hold regime he will Simba's the way to help Mugusi musire akore oyaguru na engineer na igone rengo complain yare banchadi mbara eguke mbara eguke babwati aba ekero compare last regime yo Ongwae kerore Ongwae na bagitutu baode akora bagitutu bara bange ngwadi ngwada na chinyomba nje chitabwati yes bono ni ngina gisimba tagete ko balance anyore na balance kire nyomba nyore she na gote bisimba might be having good intentions but using wrong approach na wrong approach ego because of sycophancy umuntu akona mata your excellency you are doing a very wonderful job don't do that Matena ki your excellence egenteke kulingana ne lichiko tikatokenda this there is nobody who has monopoly of ideas procedure kitakero tumeka procedure takero gutumeka ekaro korigereri etakire abantu ngoritaya bari kwarorire people are retiring abantu abakuritaya every year abantu ngokora kibari ngoritaya bari bono iga nto baiso kongainana Simba tabwati ru mwarara arike bantu nto ngaina bantu teyo because onye which biliere igoro tenta bwatiru mwana akoreki ararike bantu na baba bakorika Simba abayigunga mbarika baba igasi kwarorire tarikende unga Simba ngana igu muntu narika korbo sanza muri ya moigasi iyo tunadanganyana na gotenga give the devil his due taitu anga tarigeti bantu which biliere koretaki irigo Simba takonyara kurika bantu tadiyo gwanja kwa nera na batagete lakini ibono uranyora na vini onyora bantu bare job group mutanga inde timbakale job group umuntu onyona bata magosta kwandanga ekera kyo montara megere montanga ko 180 atakiri ko lirwa misi ego umate 180 ya kori number 1 kaya chakerete amasoma yana kya korete ngakiangana that's why employment audit yegocha tari okobutwa eyoko beku to where you belong kwarorire you got placed to where you belong but you can do ko forge certificate kwari kerwa kirikero kyo kiri okobutwa noroje kiri okobutwa na bibi to na gento de bono kwa bana puta anto bare na gote biga gento kirimbu ya kiarenge e approach kia bete given yarenge wrong
kerita tatari gavana gotena gavana is a politician utaite nere kipindi kende ero sidi rieta keriene gentare kwanda ngoraigo abe kego chamuino bari bagocha bakubwatu babiri batatu bari bagwate fake batame kwa igure ama bagatigare bona ere njira achite yari ngembe na nda ithinki mondo mwa advice ti tamu advice ti bona ngokona tukukora tugoji ndotebena abantu nigo bakomnyokia omugabana Simba politically esalia bwate ningia yogokonye Kisii county kolanga naye komnyoki ware politically usando kumosukuma ware politically no ino ngwaye na minyogete ku politically kwarore okomnyoki guoko kwa Simba politically kogera korangainie kwarore nero twara chisemi no bongaini chioborayobo but gwake ruchi nkobi ngambu yore mbuyore. When the king is naked, let the king be told he is naked. Egera agenda be kichanga buya. Noroje. But bono gotebanga ngai gabu mbuya. Abu mbuya. Bono ta konyara konyamanya ndiare wrong, ndiare right. Igata kira kera banda ba konya komurwani mbiya mono egere day by day muna harrege ndogete orekepisha. Muna rera bono izo kurigereri simbuira nirenze. Bon tu sote bana senseme ya bogetutu nere bwate contentious mono tutebena inkorega nanto bali bakomoji umugabana nigo barengange na Simba bale bakabaire nange na governor Ongwae tutebena na barwe garba komoite tutebena ebako itoyo yani bate kumora maminse tu kabisa gose bare magendro batagetena akore turango nako bori ngore ngorwaniri Simba tarengange nere kutabantu bako mu Rwanda bari barengangenera kote mu maimano muntu ayorenge mu maimano muntu ayorenge nchitinga kede Simba kura tinda mu Rwanda ya nkingo mu Rwanda kutika kore gaza lakini bono omo senator araenda baikaranse na Simba kiano mo senator ngori barengichkuramo baikaranse mesa batena kituko banga nde county kubwa gojisiko asabantu abantu bane batana kuba ani gosegeta abantu kororo mo kungu no mosacha bakorwana iska segi ite chagere diskabu oneken inga ya chagera nyomba yakururanire guchiziko aba chagera nyomba bakururanire guchai banekeranire isiko mundu ta bono mundu ta yo kwanya korora macho gukorwana Simba macho gutanya korwana Simba kwanya korora man sudi korwana Simba he has never we have never fought him otherwise we wish him well intue togo kirama gosa abuche torusio monto raisi akabachukura chikocha kwarare bari bakorwana mbari kidili cyabo cyakire so enelio igo hawdena bagusi mbali gocha amo una nyachae agakorera adana nyachana ademe to ko mugusia marakino no mugusia boniga tayora cha emechando ya saria usi kero montada de kobe kingipin kwarare kero montada de koba otherwise omonto buna CSO yoruo okorokumatiangi onye tari mangana abira tata moita national ina performance buya kero to ko bwana chinaende nare go subscribe windo biya lakini nengeri na ki chino yo mobo naende dire tanga ko minyokiu nare ko minyokiu noroje patirende nonya nare ko minyokiu ekine ki are ko geraba gusiba mwanga national limatiangi na temete ebintu biya musinyete mbibere bitatu no koreto mugusiamo kwarorire ekara koreto mugusiamo turi ko moreta amo go komususura eyo ko moreta amo ko musigete na ero gosigete na ndigo ko makonya una bana ntongo ta bari na kinga ya ngamatiangi ta korete kende ya bona rombo bitore ya taringa ta korete na korete nara odana toire ngora to Simba chinga kichingororo torore na Kisii ewochikobe city abagetutu nigo banyoreta matunda abo chinga kichiri chimu yabo yo mugabano mukoro mariba James service Ongwae nigo bono ere nkaki yo koreta monjiro se county Kisii ngokora to chinsa jide jere kare producer on tine to jide kebir to kore moroberio ana ba de ana hende na tio to gabana chinga kichiri ngororo na county ja korete emermea so me ende gaiga no politician is perfect. Simba has good intentions to mugusi but si kasi yake kuangalia ghost workers. Hata yeye angalia mwaka wa 4 atakuwa squared na ghost workers wawe wengi.
onera kala gote abuna percento na bono na gavana tabati kasi ko di host workers nera aso mwaka oyokane na bara chikonyora na chigostu wakanere jabujire bine birengere bya ba Kenya wenda takuru bona takuru wasembo abo mwelfini tokoro moroberio na ndo bange ange kandi mbiya mono abantu ba minto bakisi buna nabaganeri omwaka omuya engo batebya oborai na obokon nindo borai tikabubwateranu bari ebirogo basikwe naende bari ebirogo abo basikaba na inchi onye togosika bantu naye masikani tayurarore abagabana baito babere banyamira barigi abasemi bare boronge babwate birengere bironge tariki psychophant na abagabana aba bategerere nki basemi baba bakwatebya kurugabu aba MC bakore ibintu biri bibarengete tibaje goteberanga ne kigabana bako gosankwaranga na ne gento kende ko irwari Senate gekagwa muno yate banga bae humble time tiga bae humble time karabago corona na magosa ayo aba nobo ritorende ke korankwa etu humble time ogasinywa na ne kero gokururgo Senate yatoge kananga content nero na inde ndo teberere bintu bibitina na inde njengo tebana no marembe tikoirane genda sik no na banta be kanisa de church leaders babe kamo na ndo bo maene botoke chisegine chiaki kero mondo tega omo MC akore gasi yaye muneta keire kirori kiaye isato akore abajumbe bakore gasi yabo omugaba na akore yaye omusene toba site yaye akore igondo nyako tu rambles na inde ndamwe esire na inde nchai condemn those people who wrote a petition to the Senate gotanga omugusio ito ongwae ngata egwe gas ine ndamwa of the highest order na inde takeiri mugusi ndo takeiri kogenda abu abantu ba minto tigatwanchane tutige bitine binge tubgatera no mugusi tareta gusi ya ito buya gusi ya itero rekane na inde tuare image etuare ekwenda yemo etuare e agenda yemo ya development na inde ngosabiro musika abu kibuna gwatebete kenda ore cheste chama na inde ebe yo mugusi bwens obe party leader torrenka itoko genda guchi egaba gusiba mintombi yamono umwaka omuya. Thank you very much. Mimaro no manju mureri tigatunguganirio mwaka moyi webisio mwaka 2023 kartuare kina Vincent ekona twakwanira mangi gro ya siasa na magendro asoro ngoro usine sense thingi mama maete siasa twakwaneti na magendro wikakwanirwe asense itu ya Kenya kera naro aganetie osena toganeti tuske gochibo sina wakirembe mono genda kubwate distimero bansmusi kartuare ngina sara nyarangi ontita somoro beriyo nantumira nangyo litukolia chumain itarikisato kato itu kwanda wachenu litukolia angyo tuchunyorana SMS itu alituju kwanda gro ya wachenu na sara nyarangi ontita kato juja kumoro beriyo ya kajinsa ikumine cha mambia wekajinsa to ekaro producer ite ale choshwauta kwenda kuna mali ogine chuja gojera senjera ya bene na usabedi tukoli gelita bwa biru kunyobinde enero ndistibyo bwansumogusi Brighton Makoli.